Halo, ya, mari kita menghidupkan mobil ini dengan cara, wah keren lah pokoknya. Kita buka dulu ya, nggak ada suaranya, tak matiin soalnya. Ini nggak anyur sih, ini Fortuner tahun 2012 tipe G. Nah, ini dalamnya itu ya kayak gini. Langsung kita hidupin aja ya. Ini lubangnya itu di sini. Belum ada start stop engine nya, belum ada. Tapi auto mirror. Nih. Ini dipajak sini tuh, bisa ngelipet. Udah keren. Nih ya. Diesel ini ya. 4 unit. Sensor. Ini AC-nya ini. AC-nya ada digital. Ada auto. Kalau auto mampu ya. AC-nya mampu penguk. Rata diuripke. Head unit. Bentuknya gini, ada AM, FM, Bluetooth, AF, AU atau apa, ada. Ya belakangnya seperti itu kurang lebihnya. Ini tidak ada apa TV ya, monitor yang apa itu. Ada kacanya.